Фӕсивӕдон форум «Город 2019», зӕгъгӕ, йӕ тӕмӕны бацыд Цӕгат Ирыстоны дӕр. Цыппар боны дӕргъы сӕ ахуыр кӕндзысты проекттӕ фыссыныл. Зонындзинӕдтӕ нӕ бавгъау кӕндзысты алы къабӕзты хуыздӕр специалисттӕ. Форум архайдтой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон ӕмӕ хӕххон аграрон университетты, стӕй нӕ горӕты хӕххон-металлургон, педагогон ӕмӕ разамынды институтты ахуырдзаутӕ. Уымӕй уӕлдай, Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты ахуырдзаутӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц националон хъӕзтытӕ, стӕй дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ. Бӕлвырддӕр Къутӕрты Аидӕйы ӕрмӕджы. Абон ацы бынатмӕ ӕрбацыдысты бирӕ ӕрыгон студенттӕ. Се хсӕн Цӕгат Ирыстоны паддзахадон ӕмӕ хӕххон аграрон университетты, стӕй нӕ горӕты хӕххон металлургон, педагогон ӕмӕ разамынды институтты ахуырдзаутӕ. Уыдон цыппар боны кусдзысты цымыдисаг программӕйыл. Тобойты Сервер куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ӕрыгӕттӕн ахӕм форумтӕ стыр ахъаз сты. Мах ацы бынат ӕрӕмбырд кодтам нӕ республикӕйы фӕлтӕрдджындӕр студентты. Ахӕм форумты фӕрцы фӕсивӕд кӕрӕдзиимӕ зонгӕ кӕнынц ӕмӕ ма уыимӕ фидӕны форумтӕм сӕхи цӕттӕ кӕнынц. Ацы форум арӕзт у нӕ республикӕйы фӕсивӕд ӕмӕ физкультурӕйы хъуыддӕгты комитеты хъӕппӕрисӕй. Уыдоны фӕрцы ӕрыгӕттӕн ис фадат афӕлгӕсын сӕрмагонд программӕйыл. Сахуыр сӕ кӕндзысты проекттӕ фыссыныл. Уыимӕ ма сын сараздзысты цымыдисаг лекцитӕ, тренингтӕ ӕмӕ практикон ахуыртӕ. Сӕ дӕсныйад та сын ӕнӕвгъауӕй ӕвдисдзысты Стъараполы ӕмӕ нӕ республикӕйы хуыздӕр специалисттӕ. Уыдоны хсӕн уыдзысты нӕ горӕты уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты дӕсны ахуыргӕнджытӕ, ӕрвылазон форум Машук-ы тренертӕ ӕмӕ блогертӕ. Аразджыты сӕйраг нысан у ӕрыгӕтты бацӕттӕ кӕнын, фидӕны цы проекттӕ уыдзӕн, уыдонмӕ. Ацы форум стыр ахъаз у ӕрыгӕттӕн. Хъӕугӕ у. Ахӕм форумтӕ мах хъуамӕ арӕхдӕр аразӕм, уымӕн ӕмӕ нӕ фӕсивӕдӕн хъӕугӕ сты. Ӕмӕ ма уалдзӕджы форумы программӕйы уыдзӕн ивдзинӕдтӕ. Уыцы ивддзинӕдтӕ дзӕгъӕлы нӕ уыдзысты, Джусойты Мурат куыд загъта, афтӕмӕй алы форуммӕ дӕр хибӕстонӕй бацӕттӕ кӕнын хъӕуы. Хъуамӕ ӕрыгӕттӕн саразой ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, цӕмӕй сӕ проекттӕ цымыдисаг ӕмӕ хъӕугӕ уой, уый тыххӕй. Уымӕн та стыр ахъаз фӕуыдзӕн нӕ республикӕйы администрацийы фӕлтӕрддзинад. Ӕрбацыдтӕн, ма сӕ зӕгъ мӕхӕдӕг фенон мӕхи цӕстӕй, цы кусӕг сты, цы кой кӕнынц, цӕуыл дзурынц. Абон ой, ног хабар базыдтон, фарон ӕрбаластой 9 миллионы форумтӕй, ацы аз ӕрбаластой 11 миллионы. Ой нын Хуыцау нӕ къухӕй ма исӕд. Ёсы бон дӕр ын ӕрцӕуы, цӕмӕй форумы хцады иуылдӕр истомӕ ӕрцӕуой мӕнӕ гыццыл сывӕллӕттӕ сӕ зондӕй нӕхъӕн Уӕрӕсе куыд батоной, ахӕм арфӕ сын Хуыцау ракӕнӕд. Мӕнмӕ гӕсгӕ адӕймаг цас федта, уый бӕрц зоны. Садзгӕ зондӕй, дам, зонд нӕй. Цас феной, хорзӕй фылдӕр форумтӕ куы уой ӕмӕ сӕхи дӕр куы равдисой, адӕмы мран куы рацӕуой, уымӕй хуыздӕр мӕмӕ гӕсгӕ ницы и. Ацы форумты ӕрвылаз архайы бирӕ фӕсивӕд. Сӕйрагдӕр сын у ногдзинӕдтӕ базонын ӕмӕ Уӕрӕсейы уӕлдӕр бынӕттӕ бацахсын, цӕмӕй республикӕйы ном айхъуыса, уый тыххӕй. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у Хӕххон паддзахадон аграрон университеты фыццӕгӕм курсы ахуырдзау Хъӕцмӕзты Алана дӕр. Фыццаг хатт дӕн форумы, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Бирӕ адӕмимӕ базонгӕ дӕн уже. Нырма раздӕхгӕ нӕ зонын, куыд уыдзӕн, цы уыдзӕн, фӕлӕ мӕ тынг фӕнды бархайын уыцы хабарыл мӕ базонын, истытӕ сахуыр кӕнын. Кӕронбӕттӕны студенттӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц националон хъӕзтытӕ, стӕй дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ. Три. Отлично! Къутӕрты Аидӕ, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ.